أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kouma nou ti dir ladernie fwa, ser frer ser, inshallah, pou azordi, sa ki pou avek nou, se enn de bann regleman ki vini dan swalat, dan nou namaz, bazan lor sitiasion de enn personn, ki li swa misie oubien madam, ki sa pou amenn lor sa ki nou dir lakseptasion so namaz. Parfwa nou kapav panse, be si mo fer swalat, mo fer namaz, alhamdulillah, wi, li vre. Me selman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, de dimoun debout dan enn sel saf, pou enn sel jamaat, diferans ki ena ant le de zot namaz, se diferans ki ena ant lesiel ek later. Li debout akote avek mwa. Diferans ki ena ant nou de nou namaz, pou li kouma lesiel, pou mwa later, sa distans la. Dan enn sel masjid, dan enn sel saf, dan enn sel imam. Kifer, ser frer ser? Parski dan namaz, laksion, wi. Me ena bann regleman ki vini. Li pa vinn par azar, me li vinn kom enn de bann aspe esansiel ki pou fer sa namaz la pa retourn kouma enn sifon sal dan figir sa mousalli la. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Maoun, "Fawailul lil musallin." Maler lor selwi ki fer swalat, ki fer namaz. Pou montre nou zis inn vini, inn fer namaz, dan din li pa sifi. Me selman dimoun la, li kondane pou fer li kouma Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn. Pou azordi, ser frer ser, enn de bann regleman, se sa ki nou apel as-sutra. Sutra, si nou pran lemo, nou pa tradwir li sa. Kifer? Parski li'nn vinn kom enn de bann obze. Nou get kot sa li sorti. Lemo satara yasturu vedir kasiet, enn rido. Vedir anpes mwa trouv lot kote. Satara yasturu vedir kasiet. Se pou sa ki nou pankor pran li, inshallah, laprosenn fwa, nou dir sitrul awra. Awra vedir privacy enn personn, sitru vedir kouver to awra, kasiet li. De lamem, ser frer ser, nou gagn enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki vedir As-Sittar. Samem ki nou, dan nou kontex, nou dir satar. Tan ki ankor satar, li bon. Si li vinn As-Sittar lor le nom d'Allah, sa dimoun la oblize sanz so nom. Parski enn personn, li pa gagn drwa apel nom Allah subhanahu wa ta'ala direkteman san ki li finn met le mo abd, serviter, a larier. San li met le mo abd par devan, Abdus Sittar, Abdul Rahman, Abdul Aziz, oblize ena le mo abd. To pa pran le nom Allah direkteman. Latwif. Non, Abdul Latwif. As-Sittar, cher frer, ser, se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki montre nou labonte d'Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith, li dir nou ki zour Qiyama, pou ena dimoun pou vinn dan tribinal Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li, "O mo serviter, tel zour to finn fer tel kiksoz, tel zour to finn fer tel kiksoz." Dimoun la dir, "Wi, wi, wi." Ziska ki lapersonn santi li inn fini. Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O mo serviter, lor later mo'nn kasiet twa. Azordi, mo kasiet twa. Ale. O mo serviter, lor later mo'nn kasiet twa, kan to ti fer sa, personn pa'nn kone. To'nn vinn dan mo tribinal, devan tou sa dimoun ki finn existe lor later la, mo kasiet twa ankor. Ale, personn pa pou kone to'nn fer sa dan to lavi." An dot mo, cher frer, ser, ena pese ki nou'nn fer dan nou lavi, zis nou avek Allah ki konn sa. Personn pa pou konn sa. Personn pa pou konn sa. Ki nom ki sa rob la ena ki fer li azir dan sa fason la? Se le nom As-Sittar. Li kasiet tou li. Li kasiet. Malgre ki li kone, li pa devwale. Me dan din, cher frer, ser, kan nou koz soutra, nou koz enn obze ki nou met devan nou, nou met li devan nou, afin ki nou anpes enn personn oubien ninport kwa pas devan nou dan swalat. Soutra se kwa? Se enn obze. Lakoz sa nou pa'nn presiz li, dayer alafin nou pou gete ki bann kiksoz nou kapav pran, et cetera, inshallah. So bi prinsipal se kwa, kouma nou dir, so sazes, se ki pou nou anpes kiksoz pas ant nou ek sa soutra la, parski mo dan namaz, mo pe koz avek Allah. Donk, kifer soutra li pena enn nom direk, parski se pa lasoz ki apel, ki nou dir li, nou pran li kom enn soutra. Non. Se ki sa ki mwa mo'nn pran li avek mo lintansion, sa mo soutra. Demin mo pe fer namaz jamaat, mo'nn rat rakat. Dayer nou vinn avek li, inshallah, dan kelke minit. Letan gete, ena enn frer devan mwa la, li pa'nn rat namaz, li fini fer salam tou. Bann frer pe rod sorti. Ki mo fer? Mo net koste mwa devan, mo pran so ledo kom soutra. Mo les bann la pas deryer mwa ale. Dayer nou vinn avek explikasion la, inshallah la. Zis pou ki ete, cher frer, ser, pou nou al konpran soutra, li pena enn definision direk li. Me se lasoz ki to pran ki apel soutra. Demin mo kapav pran enn boutey delo. Demin mo kapav pran enn sak. Demin mo kapav pran bann lezot kiksoz. Donk se sa kiksoz ki mo'nn pran la ki gagn le nom soutra. Demin mo dan lakaz, antan ki enn fi, antan ki enn madam, mo fer namaz, mo met mo sofa devan mwa. Mo met mo sez devan mwa. Demin mo'nn fer namaz, mo pa ti atann papa pou fini retourn boner. Li net pase, li pran vantilater, li met devan mwa, li pase, li ale. Kifer ena pa finn amenn le mo exak, parski ti bizin al rod sa kiksoz la pou met devan mwa la. Non, pa met difikilte lor twa. Sa kiksoz ki to pou amene la, limem li pou gagn sa tit, hein, as-soutra. Kouma nou konn so lalwa, cher frer, ser? Se hadith kot Abi Sa'id radiyallahu anhu, li dir, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا صلى أحدكم فليصل إلى سترة وليدن منها. Nou get so term arab avan pou nou konpran le kote gramer, linportans de sa kiksoz la. Cher frer, ser, premie kiksoz ki finn vini, se kwa? Se idha. Idha, dan langaz arab, kote gramer, nou apel li bann mo ki nou amenn kom shartiyya, kondision. Idha jaa nasrullahi wal fath. Kan laviktwar depi Allah, louvertir koumans vini. Donk, kan ariv sa, to bizin fer sa. Fasabbih bihamdi rabbika. Kan ena le mo idha, apre li pou bizin ena enn kiksoz ki to bizin fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Iza salla ahadukum fa." Donk, fa vedir donk, an dot mo, ser frer e ser, bazan lor fa, nou al trouv ki iza la so kondision vini. Ki Leprofet dir nou? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan enn parmi zot pe al fer swalat, pe al fer namaz, ki li fer namaz ver enn sitra. Sa fa ki vinn isi la, se bazan lor iza. Ou pa pou trouv iza, exsepte ou trouv lalet fa vinn apre. Kan to rantre, ki to asize. Fode to rantre. Be enn fwa to rantre, ki to bizin fer? To bizin asize aster. Parski finn amenn ki mo an premie? Finn amenn lemo iza. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, fer li ver enn soutra e ki to koste pre avek li. Vedir, mo pa debout isi, mo soutra laba avek lafnet. Non, tro long distans sa. Tro, tro long distans sa. To bizin koste pre avek li. Nou kontign, ser frer e ser, kouma nou konn sa lalwa la? Sa lalwa la, li vinn depi hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Iza salla ahadukum falyaj'al tilqa'a wajhihi shay'an. Fa in lam yajid falyansib asa. Fa in lam yajid falyakhitt khattan, thumma la yadurruhu man marra bayna yadayhi." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan enn parmi zot fer swalat, ki li fer li dan direksion dan kiksoz. Vedir, met enn kiksoz devan twa. Si pena nanye, met enn baton. To pa trouv enn baton, met mem enn lalinn devan twa. Afin ki sa pa vinn enn de bann mwayin kan kikenn pas devan twa, li deranz twa. Deranz twa dan ki fason? Inshallah, dan kelke minit li vini. Me sinon, ser frer e ser, sa hadith ki trouv dan Abu Daoud pe montre nou linportans, a ki pwin finn donn sa kiksoz ki met enn kiksoz devan nou kan nou fer swalat. Pa net rant dan masjid, to dibout depi laba, tousala vid devan twa, enn dimoun bizin pase, li pa pou kapav pas aster. Ou si li pase, twa lapersonn ki pe fer swalat, ki pe fer namaz, to pran laresponsabilite. Parski li dan kondision, li dan bann inplikasion de fer namaz, to ti bizin pran soutra devan twa. To ti bizin pran kiksoz afin ki personn pa pas devan twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer e ser, "Istatiru fi salatikum walaw bi sahmin." Pran enn soutra kan zot fer namaz, mem enn fles. Enn fles ki groser? Enn fles ki groser nou panse? Ser frer e ser, pik li dan later. Esey met enn fles devan mwa. Be ki li bare la? Li pa bar nanye. Pa li pa bar nanye. Li bar sa konversasion ant twa ek Allah, pa les personn pase la la. Fer li pas deryer fles la aster. Fer li pas alaryer, si enn fles, ser frer e ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, pran li. Zis pou nou al konpran linportans de met enn kiksoz devan nou kan nou fer swalat. Lakestion ki nou poze, ser frer e ser, ki so hukm? Hukm ki vedir, ki so zizman? Li obligatwar? Vedir si li obligatwar la, si enn dimoun pa pran li, so namaz pa konte la. Oubien li sunna, oubien li mubah, vedir li pran li, pa pran li, parey, so namaz al parey, li makrouh, detestab, oubien li haram. Definitivman, de dernie la tonbe. Li mubah, tonbe, parski ena hadith lor la. Donk, lor ki nou pou zwe, eski li obligatwar, oubien li sunna? Ki diferans li fer? Si li obligatwar, to pa'nn pran li, to pe perdi rekonpans, kan to namaz pa pou ena okenn rekonpans. Ou mem to namaz kapav kase. Si sa ti obligatwar, to pa'nn pran li, to namaz kapav kase tou. Ou deziem, si li sunna, li pou diminie rekonpans de to swalat. Ser frer e ser, kan nou get bann savan, zot amenn li, li sunna muakkada. Sunna muakkada ki vedir? Ta'kid, muakkid, vedir met lanfaz. Enn sunna ki Leprofet ti met boukou lanfaz lor la. Kan? Osi lontan ki mo sir, personn pa pou pas devan mwa dan mo namaz. Demin, mo pe fer namaz tousel dan mo lakaz. Mo'nn met lakle, tou inn al travay. Mo pe fer Zohar. Mo sir personn pa pou pas devan mwa. Sati pena dan mo lakaz. Sati pa pou vini miaw miaw. Non, pena dan lakaz sa. Donk, sa dimoun la, li fortman rekomande ki li debout deryer enn kiksoz. Malgre ki li sir, personn pa pas devan li la. Me selman Leprofet dir li pran enn soutra kanmem sa. Sa dimoun la, si li pa pran, li pa gagn pese. So namaz pou konte, inshallah. Me, si mo kone ena enn posibilite ki enn kikenn a ninport ki moman kapav sirzir, me si mo kone a ninport ki moman enn zanimo kapav pas devan mwa parski mo swagn sat mwa, la li vinn obligatwar lor twa pou to pran soutra kan to fer namaz aster. Get so regleman, li varye bazan lor lapersonn ki pe fer namaz. Li vinn obligatwar kan mo kone a ninport ki moman enn personn oubien mem enn zanimo kapav pas devan mwa dan mo namaz, mo oblize pran soutra. Donk, si mo pa'nn pran e bannla pase, mo namaz kase. Mo namaz kase, nou pou gete inshallah dan kelke minit la. Donk, regleman la, li bizin kler dan nou latet. Si mo sir kan mo pe fer namaz, personn pa pou pase, ok. Me selman ti rekomande ou pran li, ou pou gagn plis rekonpans. Me ou pa'nn pran li, ou namaz kontigne. Me si mo kone ena posibilite enn kikenn pase e mo pa'nn pran, alhamdulillah, si mo'nn fer namaz la, personn pa'nn pase. Me si enn sat net pas devan mwa, enn dimoun net pas devan mwa, mo rekonpans koumans diminie dan mo namaz. Mo rekonpans koumans diminie parski mo ti oblize pran enn kiksoz met devan mwa. Nou kontigne, ser frer, ser. Nou trouv ki Ibn Umar radiyallahu anhu dir, "إذا صلى أحدكم فليصل إلى سترة وليدن منها كي لا يمر الشيطان أمامه." Kan enn parmi zot fer swalat, ki li fer swalat la ver enn soutra e ki li koste avek sa, afin ki shaytan pa pas devan li, sa se larezon prinsipal ki fer dir nou pran kiksoz met devan nou. Parski sa ki pas devan nou la, nou kapav trouv li enn sat, nou kapav trouv li enn zwazo, nou kapav trouv mo papa, me selman se enn shaytan ki pas dan sa plas la. Sa se larezon prinsipal, ser frer. Dan form ki li ete, wi, sa se mo papa, sa se mo zanfan. Me selman kisannla finn pous li pou li pase la? Se enn shaytan. Sa se hikma, lasazes ki fer dir nou pran enn soutra pou shaytan pa pas devan. Si li pas devan nou, ser frer, ser, et sir li pou afekte nou, nou namaz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا صلى أحدكم إلى سترة فليدن منها لا يقطع الشيطان عليه صلاته." Kan kikenn parmi zot, zot fer swalat ver enn soutra, ki li koste avek li, afin ki shaytan pa interonp li dan so swalat. Vedir, once ki li pase, kone li koumans afekte to namaz aster. E sa, se zis enn trik depi shaytan. Me isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe donn nou enn deziem rekomandasion. Pa zis to'nn pran kiksoz devan twa kom soutra, me osi koste avek li. Koste avek li ki distans, inshallah, nou pou get li. Me sinon, ser frer, ser, koste avek li, afin ki osi, demin, par lord Allah, ninport ki vini, ou kapav bare, anpes li koste. Apartir de la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met li kler ki se shaytan ki pou pase. Sa, an zeneral, vedir li'nn interonp mo swalat. Me li pa'nn kas li la, li fer koumans diminie mo rekonpans. Me, dan hadith ki avek nou isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koz lor kase aster. Kot li dir, "يقطع صلاة المرء المسلم إذا لم يكن بينه وبينه مثل مؤخرة الرحل المرأة والحمار والكلب الأسود." وفي حديث ابن عباس رضي الله عنه، "المرأة الحائض، يعني البالغة." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kas swalat enn mizilman. Kase, kouma pase, kase. Si pena nanye devan li, vedir li pena enn soutra, kisannla? Enn sertenn madam. Kouma li pase, ou namaz kase. Deziem, enn bourik. Trwaziem, enn lisien nwar. Kouma nou ti dir li bien ladernie fwa, ser frer, ser, fodre pa nou panse lakoz finn sit madam dan mem hadith avek bourik, avek lisien nwar, nou panse, get sa, hein, inn konpar madam avek lisien nwar. Fos. Retourn, alhamdulillah, lor dernie fwa sa ki nou ti explike, ki sa se zis bann ki ena malad dan zot lespri, ki zot konpran hadith la koumsa. E dayer nou ti get li ansam, bann lezot hadith ki amenn bann lezot zanimo, ki ofet pe amenn li kom lexanp separeman, zame ti ve dir mem nivo zot ete. Me sa ki avek nou, se kwa? Se ki, ser frer, ser, Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, "Al-mar'atul haida", ve dir enn madam haid, ve dir enn kikenn ki finn atenn laz piberte. Sa hadith la pa ve dir ki nou kapav les enn tipti tifi pase. Sa hadith la pa ve dir ki enn misie kapav pas devan nou. Sa hadith la pa ve dir, apar bourik, ve dir enn lapin, enn sat kapav pas devan nou. Non! Sa bann lezot ki nou'nn site, ki pa site dan sa hadith la, li koumans diminie rekonpans la. Enn misie pas devan mwa dan namaz, mo rekonpans diminie, kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, kan enn misie pas devan enn dimoun ki fer namaz, lamwatie rekonpans sa namaz la fini ale. Deziem misie pase, tou rekonpans ale, dimoun la inn fer zis laksion. Enn misie pas devan mwa, lamwatie ale. Ve dir si mo namaz 30 lor 100, 15 inn fini ale la. Deziem ki pase, ser frer, ser, mo'nn fer zis laksion aster. Me kan enn madam pase, ve dir enn fi ki finn fini atenn laz piberte, ser frer, ser, kas namaz la rekoumanse alor. Li'nn pas par erer, li pa'nn pas par erer, li pa'nn trouve, explikasion vinn apre. Parski enn, rekonpans la pou diminie si ti ninport ki kreatir ki pase, me sinon, lefe ki li sit direk dan hadith la, exsepte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumanse dir, yuqta'u, li koup, li kas namaz la anplas. Nou kontigne, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha salla ahadukum shay'un yastarihu minan nasi fa arada ahadur rijalu an yajtazu baynahu wa bayna yadayhi falyadfa'hu. Fa in aba falyuqatilhu fa innama huwa shaytan." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn parmi zot pe fer swalat e li ena enn soutra devan li, ve dir li met enn kiksoz pou anpes, ve dir bann dimoun pas devan li, zot kapav pas par devan, zot kapav pas alarier. E enn personn oule pas ant li, Leprofet dir nou ki li repous li. Si li rod persiste, ki li lager, falyuqatilhu. Ki li lager avek li, kifer, kar sa se enn shaytan. Kelke hadith de sela, li kler ki sa ki pas devan dimoun la, se enn shaytan. Ve dir shaytan motiv li pou pas devan dimoun la. Isi pe montre nou, ser frer, ser, ki le mwayin pou repous li, se aret li anplas. Non, li rod repase, pous li for. Dan namaz, wi, dan namaz. Parski ou pa pe pous sa dimoun la, ou pe bizin pous kisannla? Shaytan. Shaytan. Swivan parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, ou ena tou drwa pou repous enn dimoun ki pe forse pou pas devan ou, kelkeswa, me lor enn kondision. Devan ou bizin ena kwa? Bizin ena ou soutra selman. Si demin mo'nn fini rat rakat, mo alarier, mo pena nanye devan mwa, enn frer pe pas devan mwa aster. Dan vid. Parski li ti mo devwar, swa mo koste enn tigit devan mo, les li pas alarier mwa, swa mo fini pran prekosion ki mo met enn kiksoz devan mwa, mo kone taler ki kan mo pran plas rakat, bannla kapav pase. Ou dir, be ki kiksoz nou kapav met devan nou? Ser frer, ser, si nou get azordi par lord Allah, lakoz sa ena bann masjid nou trouv, ena bann baryer tousala. Sa bann baryer la pa'nn mete pou koup saf la. Se ki si ena pou pase, ou'nn trise, ou'nn met baryer la devan li, ou pas devan zot, ou ale la. Se pa enn kestion ki li bizin bar li, pa trouv li kan li pe fer namaz deryer la. Non. Se enn kiksoz to bizin met devan li, pou pa pas devan li dan konversasion ant li ek Allah. Parmi bann kestion ki vini, ser frer, ser, ki distans ena ant lapersonn ek so soutra? Kan nou pe koz distans la, ser frer, ser, ve dir met ou dan sijda. Answit, ziska kot sa ou soutra bizin ete, nou get enn mouton, fer enn mouton pas ar ou latet avek soutra la. Sa distans la li bizin ete. Donk, kan mo pe debout, mo kone kot sa mo fer sijda. Omwin minimem li bizin enn 30 santimet avek plas ki mo fer sijda. Distans ki enn mouton kapav pase. Raporte par Bilal radiyallahu anhu, li dir, "Thumma salla wa ja'ala baynahu wa baynal jidar nahwan min thalathati adhru'in." Li dir, answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer salat e li finn met enn distans apepre de trwa koude. 3 koude ant li ek miray. Isi, kan pe dir miray, isi li pe refer a miray Kaaba. Kantite ki distans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mete, li finn met distans 3 koude. Trwa koumsa devan li, miray la devan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer so swalat. Ser frer, ser, kifer nou dir miray la se kwa? Miray la se Kaaba. Si li deza pe fer swalat ek Kaaba, kisannla ki pou kapav pas devan li la? Kisannla ki pou pas devan li la? Me malgre sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li sirvey sa. Li sirvey li ki kan li pe fer swalat, mem pa pou ena personn pou pas devan mwa. Me mo pran enn kiksoz, mo met devan mwa. Li vinn pli kler, ser frer, ser, depi hadith Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu, kot li dir, "Kana bayna al-musalla Rasul sallallahu alayhi wa sallam wa bayna al-jidar mamarru shatun." Li dir, ant plas kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer swalat ek miray, ti ena lespas pou enn mouton traverse. La nou gagn li. Ant plas kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer namaz, vedir ziska kot so sijda, ziska sa miray la, ena plas ki enn mouton pase. Donk demin, mem dan lakaz, kan mo ena pou debout pou fer namaz, mo met enn kiksoz, kot mo fer sijda, enn ti 30 santimet, enn lareg. Apre sa, se sa distans la ki mo amene, swivan prinsip Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E parmi bann kiksoz ki vini, ser frer, ser, ki bann kiksoz ki nou kapav pran kom soutra? Kan nou dir pena okenn strik oblize servi sa. Non, non. Demin mo pran sa ver la, mo met devan mwa. Enn ver? Wi, enn ver. Demin mo pran mo sak lekol, mo met devan mwa. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu dan so Hajj, li dir, "Rukizatil anaza bayna yaday Rasul sallallahu alayhi wa sallam bi Arafat, fa salla ilayha wal himaru yamurru min wara'il anaza." Li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Arafat finn anfons enn lans. Ou get enn lans? Li pa ti drwat, nanye li, hein? Me selman li net pran li koumsa li met dan later. Li met li dan later, mem li pou bouze, pa fer nanye, me selman devan mwa, mo lintansion, sa mo soutra. To ena pase, to pas deryer li aster. Enn lans ki groser li pou ete, ser frer? Enn lans. Me selman li reste ki, ofet, se pa zis lor groser ki tien la. Fodre pa nou panse ki li bizin kasiet mousalli la. Non, lefet ki li devan li, li pa vinn enn de bann mwayin pou interonp sa mousalli la dan konversasion avek Allah. Raporte par Ali radiyallahu anhu, li dir, dan lanwit de Badr, mo finn trouv ki tou dimoun ti pe dormi, sof le mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe fer swalat ver enn pie, ki li ti pe fer doua ziska finn ariv lematin. Ofet, sa etap la, ser frer, ser, ant parantez, nou dir an deor le size, lager Badr, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ariv dan laplas ki apel Badr, fodre pa nou bliye ki dan din, enn lager gagn so nom depi plas ki li'nn pran. E non pa batay la ki donn sa plas la sa nom la. Kifer apel li batay Uhud? Parski montagn Uhud touletan ti la. Donk, lefet ki labatay pran plas la, nou apel li Uhud. Kifer apel li Khaybar? Parski Khaybar, enn landrwa li ti deza la. Etap la pran plas laba, nou apel li par sa nom la. Badr, ser frer, ser, sete enn plas ki li trouv lor semin, pran depi Makka, ki trouv dan lesid de Larabi, ou monte, ou pas dan Madina pou al dan Sham. Sham se kwa? Seki azordi nou gagn li Lasiri, Lapalestinn, Zordani. Tou ansam ti apel Sham. Ki semin mo bizin pran? Si mo sort Yemen, mwa, dan lesid, mo pas Makka, mo monte, mo pas Badr. Mo pas Madina, mo ale, mo al dan direksion Sham. Premie batay finn vini kan bann sahaba finn ariv dan laplas de Badr, finn ariv aswar. Ler Magrib, bann inn fer Magrib, Esha, ena parmi zot finn al dormi, kone landime Quraysh pou vini pou lager. Me selman enn sel dimoun pa'nn dormi. Ser frer, ser, kifer nou sot enn ti bout andeor pou nou al konpran ki led Allah, li vinn par zefor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa lanwit la, li pa dormi. Li res fer namaz e li res fer doua, so lame res koumsa. E parmi bann parol ki li dir, Abu Bakr radiyallahu anhu vini, dres so linz lor li, parski sa inn tonbe, li dir li, mo tann li dir, "O Allah, si sa bann la mor azordi, personn pa pou ador twa lor later." Pourtan, Allah pa bizin nanye avek nou. Me selman pou montre nou a ki pwin sa batay la ti inportan. Pou ki? Pou din. Pou din. Pou ki kontign ador zis Allah. Me isi, ser frer, ser, sa ki avek nou dan nou leson, se kwa? Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn debout devan kwa? Devan enn pie. Devan enn pie. Donk, linn fer sa pie la vinn kwa? Vinn so sutra. E parey koumsa mem dan hadith Ibn Umar radiyallahu anhu, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe met so montir. Li pran so samo, li met devan li, dan enn fason ki li ti pe fer fas avek so flan. Vedir samo la get laba, si qibla drwat devan nou la. Samo la get laba, Leprofet fer namaz devan li. Li fer so samo get dan enn direksion ot ke qibla, oubien so ledo pa ver qibla, li, Leprofet, li dibout dan direksion qibla, li met samo la, la, get laba twa, li fer namaz deryer so samo. Kifer nou pe get tou sa la, ser frer, ser, pou nou sir ki demin, par lord d'Allah, ninport ki kiksoz li permet pou enn dimoun li pran, li met devan li, eksepte bann kiksoz ki nou finn site semenn pase ek semenn avan, pou ki nou kone dan ki direksion nou pa gagn drwa fer namaz. Retourn lor bann leson ki nou fer semenn pase e semenn avan, ou pou trouv ki bann direksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anpes nou. Donk, demin, mo pa kapav vini, mo dir mo pran sa Kaaba la kom mo sutra. Mo pa kapav debout, mo dir sa Kabaristan la mo sutra. Sa non. Sa non. To anvi pran enn pie, to anvi pran fles, to anvi pran lans, to anvi pran seval, to anvi pran ninport, met devan twa. Me pa pran bann kiksoz ki fini interdi. Ser frer, ser, pou bann frer, ser ki, alhamdulillah, finn gagn lokazion al fer Umrah oubien Hajj, pou bann ki pa'nn ale, enn zour, inshallah, avan kit dunya, Allah pou amenn nou, ou pou trouv enn kiksoz drol laba. Se kwa? Se ki dan Haram, nou trouv boukou dimoun pas devan bann lezot. Lapersepsion vini dan Masjid Haram gagn drwa. Persepsion la vini. Sa fani ki li vinn, kouma dir, enn sunna. Vedir, pas devan li, pa pas devan li, kifer? Mo dan Haram Makka, mo dan Haram Madina. Alors, lalwa la pa aplike. Enn, kan enn hadith vini, ser frer, ser, kan enn ayat Quran vini, li zeneral. Pou amenn enn spesifikasion, ou bizin amenn enn lot ayat Quran oubien enn lot hadith aster. Ou pa amenn li dapre lespri. Nou redir, kan enn ayat Quran, enn hadith vini an zeneral, pou ou tir enn kategori ladan, ou pa tir par ou azordi sa ki ou deside sa. Ou bizin kwa? Ou bizin enn lot ayat Quran oubien enn lot hadith pou ou tir depi sa. Nou pran lexanp avan nou vinn avek li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." O bann ki ena iman, finn preskrir roza lor zot parey kouma finn preskrir lor bann ki avan zot, afin ki zot gagn takwa. Donk, si demin Ramadan la, zot tou ki ena iman oblize gard roza, wi, non? Tou. Si nou pran sa ayat la kouma li ete la, tou oblize gard roza. Zis apre, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Si enn kikenn parmi zot malad oubien li an vwayaz, be ki li retard so roza. Kisannla finn tir dan sa zeneral la la? Se enn lot ayat Quran. Se enn lot ayat Quran ki vini pou nou kapav dir dan sa zeneral ki to finn amene, ki zot tou ti bizin gard roza la, be bann ki an vwayaz pa neseser, bann ki malad pa neseser, bann fi, bann madam ki dan zot peryod pa neseser. Kifer nou pe tir sa? Par nou sa? Ena lot ayat Quran, lot hadith. Parey koumsa mem, si finn dir nou pa gagn drwa pas devan enn musalli. Si ti ena eksepsion pou Makka, Madina, kisannla ki ti bizin dir nou sa? Pa Non, be ou kone sa lepok la pa ti ena sa kantite dimoun la. Lalwa din pa'nn vinn bazan lor kantite dimoun. Inn vinn bazan lor sazes ki Allah deside, enn pwin se tou. Si lalwa din ti baz lor kantite dimoun, ser frer ser, konbien kiksoz ti bizin fini sanze depi lontan. Lalwa din, ser frer ser, li baz lor sazes Allah e non pa lor kantite dimoun. Apartir de la, sa nou'nn amenn li kom explikasion, me nou get prev alapwi. Raporte par Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhu, li dir, اعتمر رسول صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت وصلى خلف المقام ركعتين ومعه من يستره من الناس. Le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti fer oumra. Li ti finn fer tawaf Kaaba e li finn fer de rakat deryer Maqam Ibrahim. E ki ti ena enn dimoun ki ti pe bar bann lezot pou pa pas devan li. Pou li fer tawaf kot sa li ete, dan Makka. Li'nn fini fer tawaf, li fer de rakat deryer Maqam Ibrahim. Ser frer ser, li ti sifi limem li antan ki profet, personn pa ti pas devan li. Kisa pou al pas devan sa profet la? Me selman li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li fer, ser frer ser, li met enn dimoun la, pa les bann la pas devan mwa. Ya Rasoulallah, si to ti amenn eksepsion Makka, eski li ti pou met sa dimoun la? Zame ti pou met sa dimoun la, ser frer. Li ti pou les li koumsa mem, donk si enn kikenn pase, dir, "Ok, sa lakoz dan Makka, mo les twa pase." Non. Enn, li ti pou anpes dimoun la, deziem, li met enn kikenn. Lefe ki li al met enn kikenn, sa vinn plis pwa ki mem dan Makka, to pa pou gagn drwa pas devan. Mem dan Makka, to pa pou gagn drwa pas devan. E sa mem nou trouv li parmi bann gran imam. Bann gran imam kouma Yahya ibn Abi Kathir, rahimahullah, li dir, mo finn trouv Anas ibn Malik. Anas ibn Malik, enn sahaba, dan Masjid al-Haram, li ti met enn dibwa debout e li ti pe fer swalat ver sa. Si Anas radiyallahu anh, mem li dan Makka ki li ti mete, li ti met dibwa, kifer? Li ti kapav fer so namaz koumsa mem. Be, si kikenn pase parski la nou dan Makka, non. Parski li ti enn lalwa ki koni. To dan Makka, to dan Madina, to dan ninport ki plas dan lemond, lalwa din la, li pou res parey. Parmi bann kiksoz ki nou aprann, ser frer ser, se, nou pas lor la vitman, parski alhamdulillah, se bann hadith ki nou pase oparavan, pa gagn drwa pas devan enn personn, e so soutra, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si selwi ki pe pas devan enn mousalli ti kone ki pese ena lor li, li ti pou meyer ki li atann pandan 40 olie ki li pas devan li. E selwi ki raport sa hadith la, li dir, mo pa pe mazine ki li'nn dir 40 zour, mwa oubien lane. Mo ti pou prefer asiz la 40 zour. Asize. Atann li fini fer namaz. Dan plas mo pas devan li dan 2 segonn. Sa kantite pese ki mo'nn pran lor mo latet la, mo ti pou prefer asiz 40 zour, ser frer. Si 40 zour mo ti pou prefer asize, konpare ar pese ki mo gagne dan 2 segonn. Imazinn ou si Leprofet, ofet, finn dir 40 mwa, parski selwi ki raport sa hadith la, inn bliye li. Ki kalite li ti prefer pli asize alor? Imazinn ou si li'nn bliye, ofet, Leprofet ti dir 40 ane. Res asiz la pandan 40 lane, dan plas to pas divan enn namaz, enn kikenn ki pe fer namaz pou 2 segonn. Ki kalite li grav alor? Ser frer ser, azordi mo trouv li sinp mwa. Met to lame, met to lame. Parfwa li pa ankor mem met lame, mo'nn fini pase mwa. Mo'nn fini ale, me to prese? Si zis mo ti kone kantite pese mo'nn pran la, lakoz sa prese la, mo ti prefer kontign asiz la, ser frer. Pena dan Makka, pena dan Madina, pena dan masjid isi, dan ninport ki plas, to pe fer namaz, atann. Demin, mem mo ser, mo tifi, mo madam, mo mama pe fer namaz dan lakaz. Mo'nn vini. Pena nanye, atann, ser frer. Komie li pou tarde, 3 minit, 4 minit, me selman pa lakoz 3 minit, 4 minit, mo pran sa kantite pese la, mo pas devan li. E parmi bann dernie kiksoz ki nou aprann, ser frer ser, se ki si demin nou an jamaat, imam debout la, soutra imam, samem soutra pou zot tou alaryer. Dan namaz an jamaat, imam debout, so soutra, vedir miray la devan li la, samem vinn soutra tou mousalli ki pe debout deryer li. Vedir pa ou pou bizin remet kiksoz devan ou, non. Apar kan linn fer salam, ok. Soutra la tonbe aster. Ou bizin pran pou ou alaryer. Me tan ou dan namaz jamaat, imam so soutra est égal à mousalli so soutra. Se pou sa ki Ibn Umar radiyallahu anhu dir, zour Eid, kan le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe sorti pou al ver mousalla, li ti pe ordonn pou met enn pik devan li, li ti pe fer swalat ver sa e bann dimoun ti pe deryer li. Vedir li met zis enn pik, li debout li antan ki imam. Alaryer li, zot tou koumans debout, dres saf, personn pa met kiksoz devan zot. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ki imam so soutra, li sifi. Laksion aster, laksion, pou nou al konpran ki li ti koni depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, depi so bann konpagnon, ki imam so soutra, se mousalli so soutra, se hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu kot li dir, mo finn vinn lor enn bourik, enn. Sa zour la, mo ti pre pou atenn laz de piberte. De, le Mesaze d'Allah ti pe fer swalat avek bann dimoun a Mina. Mo finn pas devan saf. Trwa, mo finn desann. Mo finn les bourik la al manze e mo finn rant dan saf. Personn pa finn reprimann mwa apre sa. Enn, mo finn vinn lor enn bourik. Hadith ki nou finn pran kelke minit de sela. Parmi bann kiksoz ki kas namaz enn dimoun, se kwa? Se enn bourik. Ibn Abbas lor so bourik. Deziem, li dir, mo ti pre pou atenn laz piberte. Vedir li kone li, li pe fini vinn adilt. E li dir, mo finn pas devan saf. Nou pran li isi la. Imam la, Ibn Abbas pas avek so bourik la. Ant de saf la, li pas devan zot, li ale. Li aret devan, li desann lor bourik la, les bourik la al manze. Li vini rant dan namaz. Namaz fini, personn pa dir li nanye. Personn pa kone sa ki pe dir la. Koumans par Leprofet, vinn avek bann lezot. Sa bout lafin la ki fer li presi, ser frer, ser, parski, enn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn group dimoun vinn ver li, dir li, "Ya Rasoulallah, entel dan nou tribi, a sak fwa ki li fer namaz, deziem rakat, li bizin lir Kul huwallahu ahad." Vedir bann sahaba kan trouv kiksoz konsernan namaz, zot vinn dir, wi, non? Zot vinn dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer imam, apre swalat, li vire, li get so bann konpagnon, li dir zot, "Kisannla ki ti pe lir ansam ar mwa la?" Enn sahaba dir, "Mwa." Li dir, "Sa ti pe fatig mwa, lakoz sa mo ti pe fer erer." Kone, ant parantez, nou dir, parfwa ou pa trouv imam sa, dan soura pli fasil li fer erer. Ou kapav dir sa, imam sa, ti soura li pa kone. Pa ti soura li pa kone. Si imam koumans lir Twa Sin Mim, tilka ayatul kitabil mubin, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kisannla pou al kone imam pe lir soura Shu'ara la? Personn pa pou kapav lir ansam. Imam pa fer erer, imam kontigne. Me kouma imam koumanse, "Wadduha", li pankor fini ha, "Wallayli idha saja", koumans repete par deryer. Letan nou fer sa aksion la, nou deranz imam la, ou trouv imam maye devan aster. E la nou ki nou dir, "Get sa imam sa, ti soura li pa kone." Pa ti soura li pa kone, se sa bann aksion ki nou mousalli nou fer la, sa ki deranz li la. Me sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser, se ki si ariv enn aksion, rapel, Leprofet pou rapel so bann konpagnon deswit, wi, non? Li pou rapel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam debout avek soulie. Dan namaz, li tir soulie. Letan li fer salam, li get alaryer, trouv tou so bann sahaba inn tir soulie. Li dir, "Be kifer zot tir zot soulie?" Bann la dir li, "Ya Rasoulillah, be nou'nn trouv twa tir soulie." Li dir, "Non, mwa Jibril inn vinn avek mwa, li dir mwa ena malpropte ladan, lakoz sa." Zot ti kapav kontigne zot. Tousala pou montre nou, dan namaz kan ariv kiksoz, kouma namaz fini, bann la pou dir toutswit, wi, non? Be sannla kifer zot pa'nn dir alor? Pou sannla kifer zot pa'nn dir, parski sa pa'nn deranz personn, kan enn kikenn pas devan enn saf, li ale. Ki linportans nou konn sa, ser frer, ser, pou nou termine? Demin mo devan, mo wazou inn kase. Mo pou ena tandans pas la, pas la, pas la, pas la, get komie saf mo koupe la. Ki, ofet, ki mo ti kapav fer? Mo al dan, mo pran enn sel saf la, mo pas devan zot tou la, mo net gagn lafin, mo net sorti alaryer, mo ale. Mo net pas devan saf ki mo ete la, devan zot tou la, parski imam so soutra, mo net gagn ar miray laba, mo ale, olie ki mo koup tou bann saf la, mo ale. Sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer, ser, konsernan regleman de soutra. E inshallah, laprosenn fwa kan nou pou zwenn, nou pou koumans vinn avek bann regleman konsernan swalat. E la, kan nou pe dir laprosenn fwa, se dernie vandredi di mwa zanvie. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.